Tar dulu. Jangan lo makan. Jangan. Bahaya nih, bahaya nih. Kenapa pula rupanya, Bang? Memangnya lu kagak tahu? Itu empangnya Kong Rojali itu lagi keracunan limbah berbahaya. Mak? Ikan-ikan di sono pada mati semua. Kalau lo makan nih ikan, lo ikut keracunan, Soib. Alamak. Untung kali Abang Juragan kasih tahu sebelumnya. Kalau sempat aku makan ini ikan, To kambingnya Engkong. Bener juga ya. Oke. Sekarang urusan kambing udah selesai. Lo nggak ada urusan lagi di sini. Pulang sono. Kedekat Mas Tuti lagi lo. Maaf, Kong, yang nyuruh Mister kesini itu saya. Yeah, that's right. Actually, I ke sini mau kasih surat ke Bu Astuti. Ini hasil pemeriksaan air empangnya Engkong Rojali. Iya. Oh, makasih ya. Yeah, you're welcome. Jadi begini, Kong. Mr. Paul ini udah ngebantuin kita untuk ngecek sampel air kolamnya Engkong. Iya, Kong. Betul tuh, Kong. Ya kan? Dan ternyata hasilnya, coba sekarang saya baca ini, Kong. Jadi air empangnya tuh sudah tercemar zat beracun. Itu sangat berbahaya, yang mungkin berasal dari sumber air sungai yang sudah tercemari limbah pabrik. Oh, jadi ya ini yang menyebabkan ikan-ikannya tuh pada mati mendadak, Kong. Oh, jadi gua harus bilang terima kasih gitu sama si Paul. Oke. Iya, Kong. Si Asih dipanggil Mbak Yu. Terima kasih, thank you. Gantiannya ya. Kita selesai juga. Teng. Gua manggil lu Teng karena lu suka makanannya suku Teng lu suka. Beng, lu jangan bikin susah warga dong. Bing. Lu nganggap dia Bing apaan? Subing. Ah, bukan dah. Ganteng. Empo. Yeah. Masih ada nasi kau? Masih. Kau bungkus satu ya. Bentar. Ikan, nah itu ya. Telur sama tahu satu. Cepet sedikit ya. Iya. Yeah. Ya, jangan makin lama, cepet sedikit. Iya, buru-buru amat sih. Apaan? Sebentar saja. Lo ngapain masuk rumah gue? Woi! Aku numpang ke belakang sebentar, Po. Sudah tak tahan merinding ini ya. Aduh, lo pikir rumah gue WC umum? Empo, jangan lupa kau kasih sambal yang banyak ya, biar pedas. Lu moncor-moncor masih juga minta sambal. Empo. Apaan lagi? Iya, aku tak tahu nih di mana kamar mandinya. Lah, bentuk kamar mandi aja lu nggak tahu. Ya udah nih, kontrin. Keluar deh. Cepat sedikit, Po. Yang mana nih? Lo lurus, belok kanan, mentok. Nyampe. Oh iya. Baunya bikin aku ingat sama seseorang. Siapa? Siapa? Kayak bau lu belum mandi. Belok. Kalau lu tuh ya kayak bau curut got. Bisa aja deh. Tapi nanti kalau Kong Rojali tahu kita bawa pulang ganteng ke kandang, pasti Kong Rojali seneng. Ganteng ya? Kucing nih pasti nih, kucing nih. Ya Allah. Aman ya, Bang. Aman sejahtera sudah, Wo. Udah, Bang. Udah. Aman. Ibu, mana nasi bungkus aku? Tuh dia, ayah bingung, Bang. Tadi kan ayah taruh di sini, ya kan? Ayah balik lagi kagak ada, Bang. Macam mana bisa tidak ada? Pokoknya aku tidak mau tahu, Bu. Empo harus ganti lagi yang baru. Wah, rugi bandar deh gue. Ya udah. Cepat sedikit, Bu. Awel banget. Kang, ayo bawain si ganteng nih. Sore-sore masih ngayap aja kita capek. Tuh, mukanya mirip kan? Oh, si ganteng beneran. Kok ngapain diem ya, Wi? Nggak tahu. Yang penting si ganteng udah kebawa. Kong, ngapain diem sih? Jangan-jangan Engkong kali kemasukan setan empang kali. Sembarangan lu kalau ngomong. Alah. Kong ngapa nangis? Oh. Kong, ngapain nangis, Kong? Pakai ditanya lagi lah. Lu lihat tuh. Aduh, duh, banyak banget yang ngambang. Oh, ikan-ikan gua pada koit. Aduh, mati ikan gue. Juragan. Makan aja lupa nih sama setoran. Ya, Bang Juragan bisa saja. Makan dulu lah, Bang. Baru habis itu setor. Nah, akan lari setoran itu. Iya. Eh, tapi jangan lupa. Udah selesai makan langsung setor. Terus cuci di mobil. Beresnya itu, Abang. Tar dulu. Ini nasi bungkusnya lu beli di warungnya Halim ya? Ah, pinter kali Abang ini nembaknya. Lauknya apaan tuh? Ikan. Eh. Tar dulu. Jangan lu makan. Jangan. Bahaya nih. Kenapa pula rupanya, Bang? Memangnya lu kagak tahu? Itu empangnya Kong Rojali itu lagi keracunan limbah berbahaya. Mak? Ikan-ikan di sono pada mati semua. Kalau lo makan nih ikan, lo ikut keracunan, Soib. Alamak. Untung kali Abang Juragan kasih tahu sebelumnya. Kalau sempat aku makan ini ikan, Bener-bener keterlaluan, masih berani ya. Dia jual ikan beracun. Waduh, kalau begini caranya gua harus lapor si Amir nih. Nah, betul kali itu, Bang. Betul kali. Abang Juragan harus lapor ke Amir. Ya udah, Iya, Bang Juragan. apa nih? Pegang sebentar. Biar aku makan saja nasinya, ikan sebagai bukti. Oh iya, betul. Kayaknya ada yang salah nih. Nyala. Nih, yang jadi bos siapa sih? Ya aku nggak masuk, aku gak mungkin aku jadi bos. Gila lu ya. Yang jadi bos siapa, Ed? Ini nih. Aku bosnya, Bang. Masa gue yang pegang sih? Cepetan makannya. Ya. Ah, lu. Bang. Bos, kalau menurut orang-orang, Bos, rumah kosong ini banyak hantunya. Ya elah, percaya aja lo sama begituan. Orang-orangnya aja pada takut lewat sini. Ya, tapi seram juga, Bos. Bener nggak ya rumah kosong ini seram? Us, itu ada asli, Us. Di mana sih, Dul? Nah, iya. Kita godain yuk. Ayo. Suara apaan sih? Kok jadi merinding? Gituin belum di apa-apain ya, Bos ya? Iya, cemen di bar. Seram juga tempat ini, Bos, ternyata, Bos. Iya. Nguap, enak banget. Kalau ngajak-ngajak nguap. Enak di rumah kami loh. Kalau enak, ngapain lo pulang? Di sini aja. Tapi aku belum izin sama Mami sama Dedi. Mami, Dedi. Duh. Asli tuh. Jadi pulang kagak? Ah, bisa tunggu satu kalau nggak 2 menit. Udah, dengerin aja dulu nape. Apalagi? Tadi pas ayah lewat rumah kosong yang di sono, ada suara serem gitu. Ih, Wah, itu mah paling suara angin. Tahu. Paling itu suara kucing keinjek doang. Aduh, kalian tuh kenapa nggak percaya sih? Udah, ayo pulang aja. Paling payah. Wi, lu percaya hantu, Wi? Enggak. Bagus lah. Lu percaya?